Tuni hun nautang nipi 24na, nipi zawh ni thum ni i sim Luke Lungdamna Lai Siangtho a lian 7 a neu 31 pan 35na sungah Topa Jesu in tuhun khang mite bang tawh genteh ding ka hiam? Bang tawh kibang hiam? Nuam nading phit kimut leh lah a lam om lo. Dah nading kitam lawh ta leh lah a kap kuamah om lo. Antang satanga om ahi tuiphumpa Johan ciangin ah dawivei ci-in ah a ne a dawn a, mihing tapa hong pai ciangin ah zukham ankham siahdongte lawmpa, mawhneite tawh a kikhawlpa ci-in ah mawhsak uh hi. Leitung nuntakna pen mawhna le mawhsakna tawh a kidim hi mai hi. Kawlte in ah လူအကြိုက် ဘုရားတောင် မလိုက်နိုင်ဘူး, mihingte deih bangbang Pasian nangawn in ah zui zo lo hi, na ci hi. Ahi zongin ah mihingte in deih deih lo Pasian in a zui ding hi lo zaw a, Pasian deihna mihingte in a zong ding, mihingte in Pasian deihna a zui ding hi hang cih tuni a thakin ah i phawk ding i deih hi. A masa penpen in ah i nuntakna sungah vot lah vot lo, sa lah sa lo cih bang nuntakna in pumpi taksa nuntakna khantohna bek tham lo in ah i kha nuntakna nangawn zong nawngkaisak, siasak thei hi cih i phawk ding i deih masa hi. Innkuan sung lawm le gualte lakah ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh sungah a kigen thei het lo, a kipawlkhawm khoppih thei lo, a genhak, a dongkholh mi pawlkhat kiom thei hi. Kigen, kitai, kithuhilh kek mah taleng zong amah a siam pen, amah a thei pen, amah theih loh khat zong om lo hi napi-in, a sepkhiat khat zong om lo, a nuntakpih khat mahmah zong om lo cih zong om thei hi. Hih banga i gen ciangin ah i innkuanpihte ahi zong, i lawm i gual khatpeuh, i veng i pam khatpeuh, mi khat peuhpeuh min vawh in ah hih pa hih nu tawh kibang si e ci-in mi khatpeuh i khiat kha thei ding hi. Ahi zongin tua bang hi lo in ah tua bang mite pen nang mahmah zong hi thei, kei mahmah zong hi thei hi. Tua ahih manin ei le ei i kisittel ding, i dinmun bangci dan hiam cih i kisittel ding i deihna hi zaw hi. Thuciam Lui sungah Lai Siangtho siamte le Pharisee-te in ah kikhamisak mahmah napi-in, thu ngenngen napi-in, mi pahtak ding, mi muh ding, mi phat ding, ahih kei leh min le za deihna, ahih kei leh sum le pai deihna bekin ah a puatham kineihkhem nuntakna in ah vot lah vot lo, sa lah sa lo, a kikal nuntakna sung hong tunpih thei hi. Pasian thu um lo maw ci leng lah a ki-umsak pen, a um takpi maw ci leng lah kikhawm ngei lo, thu zong ngen ngei lo, lawpna mel zong nei lo, sepkhiatna om lo, nuntakpih lo, vot lo, sa lo, lam khat panin ah awlmawh lo, thudon lo, tua in ah a lauhuai mahmah natna, mawhna hong suaksak hi. Tua ahih manin kha mit kihong lo lua ahih manin kipawlkhop theih lohna, vot lo, sa lo, awlmawh lo, thudon lo, thusim lo, natna in ah Pasian gam lungdamna thu, Pasian hong sapna aw i zak nadingin ah hong khaktan zel thei zetna lianpite hi cih tuni a thakin ah i phawk ding i deih hi. Tua ahih manin tuni ah i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong gen mah bangin mihingte deih le deih loh hi lo, mihingte deih bang Pasian in a zui ding hi lo zaw in ah, mihingte in ah Pasian lunggulhna, Pasian deihna a zong ding, a nuntakpih ding nang le kei mihing Khristiante hi hang, Pasian tanu tapate hi hang. Nuam leng, dah leng, i hihna bangbang tawh i vot le vot, i sat le sa in Pasian mai-ah a citak ama tanu tapate i suahsuah nading, Pasian i lunggulhna, Pasian i deihnate a zong a nuntakpih nang le kei Khristian picingte i suahsuah nading tuni i biak Topan mimal kim khat ciat khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.